Proclamation sur Tyr. Hurlez, vaisseaux de Tarsis, car Tyr est dévasté. Plus de maisons. On l'assure autour de l'île de Chypre. Restez stupéfaits, habitants de la côte, marchands de Sidon, ville qui envoie ses agents outre-mer. Le grain du Nil, les moissons du fleuve, importées par voie de mer, faisaient sa richesse. Elle détenait le marché des nations. Sois confondu, Sidon, car la mer, la forteresse de la mer, a dit « Je n'ai ni accouché ni enfanté, je n'ai pas eu de garçon à faire grandir ni de fille à élever. » Quand l'Égypte saura la nouvelle, aux nouvelles de Tyr, elle frémira. Passez vers Tarsis, hurlez, habitants de la côte. Est-ce là votre cité joyeuse? Son origine remontait aux jours les plus anciens. Elle portait au loin ses pas pour s'y établir. Qui donc a décidé ce malheur contre Tyr? Elle qui distribuait les couronnes, dont les marchands étaient des princes et les commerçants les plus influents de la terre. C'est le Seigneur de l'univers qui l'a décidé pour abattre l'orgueil des superbes, pour rabaisser tous les gens influents de la terre. Cultive la terre comme les rives du Nil, fille de Tarsis. Ton port marchand n'existe plus. Le Seigneur a levé la main contre la mer et fait trembler des royaumes. Il a donné l'ordre à Canaan de détruire ses fortifications. Il a dit « Ne bondis plus de joie. On t'a fait violence, vierge, fille de Sidon. Lève-toi pour passer à Chypre. Même là-bas, tu n'auras pas de repos. Regarde vers le pays des Chaldéens. Ce peuple n'existe plus. Assur a laissé ce pays aux chats sauvages. Il a élevé des tours d'assaut. Il a rasé cette citadelle. Il en a fait un champ de ruines. Hurlez, vaisseaux de Tarsis, car votre forteresse est dévastée. Ce jour-là, il arrivera que Tyr tombera dans l'oubli pour 70 ans. Le temps de vie d'un roi. Au bout de ces 70 ans, il en sera de Tyr comme de la courtisane dont parle la chanson. Prends une cithare, fais le tour de la ville, courtisane oubliée. Joue de ton mieux, chante encore ta chanson, pour qu'on se souvienne de toi. Au bout des 70 ans, Tyr sera visitée par le Seigneur. Elle retournera à ses profits et se prostituera avec tous les royaumes du monde sur la face de la terre. Ses gains et profits seront consacrés au Seigneur. Ils ne seront ni amassés, ni thésaurisés. Ses gains serviront à nourrir et rassasier, à vêtir somptueusement ceux qui habitent devant le Seigneur. Voici que le Seigneur saccage la terre, qu'il la ravage, qu'il en bouleverse la face, qu'il en disperse les habitants. Il en sera du prêtre comme du peuple, du maître comme de l'esclave, de la maîtresse comme de la servante, du vendeur comme de l'acheteur, du prêteur comme de l'emprunteur, du créancier comme du débiteur. Saccagée, elle est saccagée la terre, pillée, elle est pillée, car le Seigneur a proféré cette parole. La terre est en deuil, elle s'épuise. Le monde dépérit, il s'épuise, et le ciel dépérit en même temps que la terre. La terre est profanée par ses habitants. Ils ont transgressé les lois, ils ont changé les décrets, ils ont rompu l'alliance éternelle. C'est pourquoi la malédiction dévore la terre. Ses habitants en subissent la peine. C'est pourquoi les habitants de la terre diminuent. Il n'en reste qu'un petit nombre. Deuil pour le vin nouveau. La vigne a dépéri. Tous ceux qui avaient le cœur en fête se lamentent. Elle a cessé, l'allégresse des tambourins. Il a pris fin, le joyeux vacarme. Elle a cessé, l'allégresse des cithhares. Ils ne boiront plus de vin en chantant. La boisson forte est amère aux buveurs. La cité du néant est en ruine, chaque maison est fermée, nul ne peut y entrer. Dans la rue, on réclame du vin. Toute joie a disparu. L'allégresse est bannie du pays. Il ne reste de la ville que désolation. Sa porte est brisée, fracassée. Au cœur du pays, au milieu des populations, il en sera comme à la cueillette des olives, comme au grappillage après la vendange. Ceux qui restent élèvent la voix, ils crient de joie. Du côté de la mer, on célèbre la grandeur du Seigneur.
Au pays de la lumière, on glorifie le Seigneur, et dans les îles de la mer, le nom du Seigneur, Dieu d'Israël. Depuis les limites de la terre, nous entendons des hymnes. Honneur à Dieu le juste. Mais je dis, quelle épreuve pour moi! Quelle épreuve pour moi! Malheur à moi! Ils ont ravagé, les ravageurs. Ravage, les ravageurs ont fait des ravages. La frayeur, la fosse et le filet sont pour toi, habitant de la terre. Celui qui fuit devant des cris de frayeur tombe dans la fosse. Celui qui remonte de la fosse est pris dans le filet. Oui, les vannes d'en haut s'ouvriront, les fondements de la terre trembleront. La terre se brise en morceaux. La terre éclate, elle vole en éclats. La terre frémit tout entière. La terre vacille comme un ivrogne, comme une cabane branlante. Son forfait pèse sur elle, elle tombe sans pouvoir se relever. Ce jour-là, il arrivera que le Seigneur viendra sévir là-haut, contre l'armée d'en haut, et sur la terre contre les rois de la terre. Ils seront entassés, enchaînés dans un cachot, prisonniers d'une prison. Après de nombreux jours, on sévira contre eux. La lune rougira, le soleil se couvrira de honte, car sur le mont Sion et à Jérusalem, le Seigneur de l'univers régnera, devant les anciens resplendira sa gloire.